İrfan, haddini bilmektir. Bir gün ormanın serin bir sabahında, kudretiyle tanınan aslan, çiçekler arasında sabırla çalışan arıyı seyretti. Bir süre sustu, sonra içten bir sesle sordu, "Söyle bana arı, ben neden senin gibi bal yapamıyorum? Gücüm var, iradem var ama ben de her zaman bal yapmak istiyorum." Arı, kanatlarını dinlendirip aslana baktı ve tebessüm etti. "Bal, güçle değil, bilgiyle, sabırla ve hikmetle yapılır aslan kardeş. Her varlık, kendisine emanet edilen vazife ile değerlidir." Aslan bu sözlere şaşırdı. "Ama bal tatlıdır, faydalıdır, şifadır. Ben de faydalı olmak istiyorum." Arı sakin bir bilgelikle cevap verdi. "Fayda, herkesin aynı şeyi yapmasıyla değil, herkesin kendi işini en iyi şekilde yapmasıyla doğar. Sen adaletin, cesaretin ve dengenin temsilcisisin. Ormanı korursun, düzeni sağlarsın. Ben ise küçüklüğümle, ilmimle ve emeğimle bal yaparım." Aslan başını eğdi, düşünmeye başladı. Gücünün, bilgisiz kaldığında ne kadar eksik olduğunu fark etti. "Demek ki bal yapmak için kanat değil, irfan gerekir," dedi. Arı ekledi, "İrfan, haddini bilmektir aslan. Akıl, neyi yapacağını bilmek, erdem ise yapamayacağını zorlamamaktır. Sevgiyle yapılan her iş baldır, hikmetle yapılan her söz şifadır." O günden sonra aslan, arının emeğine saygı duymayı öğrendi. Kendi gücünü hoyratça kullanmak yerine, akıl ve erdemle hareket etti. Arı da aslanın adaleti sayesinde huzurla çalıştı. Ve ormanda herkes şunu anladı: bal, kovanda, adalet yürekte, hikmet akılda, irfan ise insanın durduğu yerdedir. Eğitimci yazar Ramazan Çetin.